Entre otro informashonnan ku nos tin, ketu bai ta wardando e kontesta di e karta pa lokual ta Sentro Pro Arte. Nos di nos estudio nan inmediatamente nos a bai pa kombersá ku nele, di parti sigur spesialmente di parti di Energia Vision i di Andy Production i nos a kombersá ku Monique i esaki ta lokual el a trese pa nos. Bon, laga mi bisa, nos tabata tin dos reunion públiko. Nos tabata tin un reunion públiko yamá na yüli 2014, kaminda nos a papia entre otro di Sentro Pro Arte. Anto e reunion ei a sigui aña pasá na òktober, kaminda ku e minister a kontestá e preguntanan i públikamente, den e reunion públiko naturalmente, minister a atmití ku henter e proseso pa ku renobashon di Sentro Pro Arte no a bai manera mester ta. Anto a Akordá e ora ei den e mesun reunion ei ku lo bai start un proseso nobo, ku lo saka un tòr kaminda bo ta pone tur e kondishonnan ku un arkitektonan ku ke partisipá na e destaho mester kumpli kuné, mester naturalmente ora tin un destaho públiko e mester sali den medionan di komunikashon pa asina e arkitektonan inskribí, anto a base di e tòr e ora ei bo ta haña Bo ta saka e mihó kandidato pa ku renobashon di Sentro Pro Arte. Nos por a konkluí òf nos por a tende ku den Ministerraad a aprobá un un laga nos bisa un kompania ku ta bai hasi e trabounan di renobashon. Anto ta straña nos pasobra nos a sigui henter e proseso i te ku awe, ora nos ta papiando awor aki, nos no a mira den ningun korant ku a saka un aviso pa ku un destaho públiko pa esnan ku ke inskribí pa bini na remarke pa Renobá Sentro Pro Arte. P'esei nos a manda un karta awe pa minister kaminda nos ta hasié diferente pregunta. Esun di mas importante ta si en bèrdat a apuntá un arkitekto pa ku renobashon di Sentro Pro Arte. Anto si e pregunta wòrdu kontestá ku sí, anto nos ke sa si a traha un tòr nobo. Nos ke mira e tòr aki ku por manda e tòr parlamento. Nos ke sa tambe si a publiká e destaho den kua korant, den kua media a publiká esaki. Tambe nos ke haña un bista di esaki. Ken ta den e komishon pa ku evaluashon? Pasobra a bisa ku lo bai lanta un komishon tambe pa atendé e asuntu di Sentro Pro Arte. Nos ke sa ta ken ta den e komishon i nos kon transparensia, pasobra si bo a apuntá un hende, bo mester la kana algun stap, ke men nos ke p'e minister manda bisa nos awor aki si el a kumpli ku tur e stapnan ku ya mi a menshoná, pasobra parlamento tin derechi di sa, ta parlamento ta kontrolá gobièrnu i nos a konkordá den e reunion públiko di 31 di òktober aña 2014 ku nos lo tende di e minister kon e ta bai Kaminá e proseso kuminsando ku un tòr pa asina ei bo haña e inskripshonnan via di un destaho públiko.